نعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Лераме бусалба йижарий, къаьсттина. Вай хьабохуш йолчу зӀенах цхьа зӀе ю хӀара, ирсе хӀусам кхоллар догӀуш дуьйцуш йолчу. Къонахий стегарий шайн гӀиллакхашха дийцинчул тӀаьхьа цхьа кӀеззиг хьахийна вай. ТӀаккха зударий декхаршха цунах долу цхьа декхар хьахор ду вай тахана, иншааллаху таӀала. Зударий шен хӀусамнана, шен майрачунна муьтӀахь хилар, хӀусамнана, шен майрачунна тешаме хилар дийцинчул тӀаьхьа вай чу дуьйли, АллахӀ пурбанца дийца, хӀусамнанас шен доьзал кхиабар шен хӀусамдена. И хӀусамнана йолу дера, Далла хьалха, и доьзал кхиабарехь хьакъ долуш, цунна тӀехь долчу, ваджиб долчу, фарз долчу, АллахӀ Дала и кхочушдичахь, цунна мел лур болуш, и кхочуш ца дичахь, оцу зудчунна дуьненахь, эхартахь Ӏазап лур долчух доккха хир долуш декхарех цхьа декхар ду хӀара. Тахана дуккха а зударша, хӀусамнанош шайн майрийн хьакъехь Далла гергахь уггар хьалха АллахӀ Деле шайна реза ван везаш долчу хьакъашха дӀатесна долчу хьакъех хьакъ ду иза, доьзал кхиабар хьокъуш. Цхьаболчарна моьттур ду зударшна, шаьш оцу доьзална яам хьан чу еана, яам хьалха йилличхьана, уьш дуза а дуьзна дӀа а дийшичхьана, уьш хьала а гӀоьттина, могуш-маьрша девдда лелчхьана, цомгуш хилча больнице дигчхьана, иза цунна кхиадар ду моьттуш. Иза кхетам, галбаьлла кхетам бу. Иза тоьуш дац, иза а ду цу юккъе догӀуш, амма цул дехьа дерг ду царна тӀехь хӀусамнаношна доьзал кхиабарехь. Цунах цхьа кӀеззиг хьахор ду вай делахь, хӀокху хьехам юьххьехьа цхьа кӀеззиг хьахо лиънера, чохь дукха лаьтташ долчу девнашха, стаганний зудчун юкъахь дукха лаьтташ долчу девнех ду. ХӀара кху декъа юкъахь хьахор ду вай, иншааллахӀ. ХӀун ду иза аьлча, сийсаз хир долу эмгарал ду иза. Зудчуьнгахь долуш долу сийсаз эмгарал, стаг араваьлла чу веача, ша йолу зуда оцу стагана шен тӀаьхьаяьлла моьттуш, цо массо а хӀуманна тӀаьхьаяьлла лелаш, оцу стагана и сийсаз долу эмгаралло даиман оцу стагана гондӀа цӀе латайой, яъни, дӀахьажа, схьахьажа, вистхила, аравала, чувала йиш йоцуш цхьаболу зударша и эмгарал дукха са а доккхий шайн, оцу стеган дахар кхерсташ йолу цӀаре тардо. Цуьнан дог дохадо дукхах болу зударий, тегарий дӀасабовлар, оцу бахьанашца хуьлу, цхьа хьо цхьаьнга вистхиллера, дӀогахь гинера, ахь хӀара аьллера аьлла, шен зудчун бакъо йоцуш йолу эмгаралла, Делан дуьхьа доцуш долу оьгӀазъяхар шен са а доккхий, оцу хӀуманна тӀехь шена, оцу стагана зе до цара. Сийсаз йолу гӀийрата иза, Анас бин Малик, Дела реза хила, цо дийцина, шаьш элира боху цхьана дийнахь элчане: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, ألا تتزوج من نساء الأنصار؟ Ансари зударех зуда ма ца ялайо ахь, царах цхьа зуда ца ялайо ахь?» аьлла, шаьш хаьттира цуьнга боху элчане, Ӏалайхиссалам. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира боху: «فإن فيهن لغيرة شديدة». ЧӀогӀа эмгаралла долуш хуьлуш бу церан зударий, цунна ца ялайо ша. Яъни, пайхамар, Ӏалайхиссалам, шорта зударий хилла, яъни, исс зуда элчанна мегаш хилла, цуьнан уммато болчарна АллахӀ Дала йиъ зуда магийна, боьрша нахана. Амма элчанна, Ӏалайхиссалам, исс зуда магийна АллахӀ Дала. И ницкъ кхочуш хилла цаьрца, царна юкъахь нийсо ян АллахӀ Дала шен хьикматца нисдина хьукм ду иза. Амма элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта зударий хилчахь, элча, Ӏалайхиссалам, зударех ловзий, царах и тӀех самукъадалий, оцу хӀуманна балийна бац зударий. Дукхахболу зударий, пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ӏайшат йоцург ша берш бисина Ӏаш болу зударий бу балийнарш. Яъни, йисина Ӏаш йолу зуда чӀогӀа цунна къахетарна, доьзалш берш бу уьш, дукха хазаллица гӀарабевлла хилла зударий бац уьш. Царна юкъахь баккхий берш хилла, бес-бесара. Делахь йисина йолуш йолу доьзалш шаца хьалха йисча зуда вала, да кӀеда волуш, тӀехӀотта саг воцуш болу бисина зударий, элчан, Ӏалайхиссалам, царах къинхетам беш, балош, дола бохуш, церан доьзалшка хьожуш, церан дола деш хилла сийдолу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хиллий дера, АллахӀ Дала шен Къуръан чу хӀуц ма даладара: «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъалла, ма доккха хаза гӀиллакх долуш ву хьо, я Мухьаммад, аьлла дера. АллахӀ Дала элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, магийтина дара исс зуда. Изан Пайхамаре, Ӏалайхиссалам, шаьш хаьттинера боху Анас, ансарех зуда хӀунда ца яьлла аьлла хаьттинчу хенахь, цо элира боху: «إن فيهن لغيرة شديدة», аьлла. ЧӀогӀа хуьлу цаьргахь эмгаралла аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма ансарех зуда ялийний элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Ялийна. Умму Салма, радияллаху Ӏанха, Дела реза хила цунна, Умму Салма элчан, Ӏалайхиссалам, хӀусамнана ю, вай массеран бусулбачу нехан нана ю иза. АллахӀ Дала Къуръан чу аьллий дера, элчан хӀусамнаной бусулбачу нехан наной бу уьш аьлла. Вай наной, вай бина, вай кхиийна болу наной санна, иштта хета безаш элчан, Ӏалайхиссалам, хӀусамнаной, вай наной бу уьш. Вай наношха цхьа нана ю Умму Салма, ансарех хилла йолуш. Вай дийций тахана Умму Салма мила яра? Шуна мичара хаьа Умму Салма мила ю, радияллаху Ӏанха? И хиллера Абу Салма тӀехь марехь. Абу Салма элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дика хилла болчу асхьабех сахьаби ву иза, радияллаху Ӏанху. Цуьнан хӀусамнана хилла яра Умму Салма. Цхьана дийнахь Делан некъахь къахьегарна, сутара волуш, Делан некъахь къахьегар дукха долуш волу Абу Салма цамгаро дӀалаьцнера. Абу Салман валар герга деанчу хенахь, и цомгуш волуш меттахь волчу хенахь, Умму Саламас, Дала къинхетам бойла царах, Дела реза хила царна, Умму Саламас элира, шега кхаьчна-кх цхьа болх: «ХӀай Абу Салма, шена олуш хезира, стаго шен майра велча, маре а ца йоьдуш, и шен майрачун дуьхьа сий лардеш, и майрачун дуьхьа маре ца йоьдуш Ӏийр ю ша аьлла, яхкаелла, оцу хӀуманна яхка а елла, кхин маре а ца йоьдуш, шен гӀо дукха ихкина Ӏийна йолуш йолу зуда, къематдийнахь оцу шен майрачуьнца цхьаьна Дала ялсамани чу йогӀуьйтур ю аьлла, и хезнера шена. Иштта хезнера шена», элира Умму Салмас. ТӀаккха зуда елча, стаго кхин зуда а ца ялош, и шен зудчун сий бохуш, лардеш, гӀо дукха ихкина, кхин зуда ца ялош, и стаг Ӏийча, къематдийнахь юха а и шиъ цхьаьна тухур ду аьлла, иштта и хӀума хезнера шена, аьлла, элира ша боху Умму Салмас цхьана дийнахь шен хӀусамдега Абу Салмай. Абу Салмас элира: «ХӀай шен хӀусамнана, ша аьлларг дийр дарий ахь?» аьлла. Могуш воцуш, цомгуш меттахь вара Абу Салма. «Дийр дара ша ахь аьлларг, ахь аьллачунна муьтӀахь хир яра ша». «ХӀун ду иза?» аьлла. Ша яра цо маре ма гӀо аьлла весет дийр ду моьттуш. Цо элира шега: «Ша АллахӀца чӀагӀо йо-кх хьоьга, хӀай шен хӀусамнана Умму Салма, ша велча, шел гӀолечуьнга маре гӀолахь хьайна». Шен кхетам хийцабелира боху, и бохург хӀун ду? Кхул гӀоле верг шена мичахь карор ву? Шен хьекъал чу а ца догӀу ахь бохург, бохуш. Цо элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезна хьуна шена, хӀай шен хӀусамнана Умму Салма, шен стаг, я шен гергарниг, я шега цхьа бала кхаьчча, я шен гергара цхьаъ велча, АллахӀ Дала цунна мел бала шена лаахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ала аьллера хьуна: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Я АллахӀ, ахь кхоьллина дара тхо. Дела ду вай, оцу Деле доьрзур долуш ду вай. «إنا لله وإنا إليه راجعون», ала элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалам, доӀа де элира: «Я АллахӀ, хӀара сан бала хьуна гуш бу, кхунах мел ло ахь шена. واخلفني خيرا منه, цул диканиг гӀоле верг, цуьнца хийца ахь шена, цул гӀоле долчу хӀуманца хийца ахь», аьлла, хьайн дӀадаьллачу хӀуманна иштта доӀа де аьлла, элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла хьуна, ша лахь, ша хьайл хьалха валахь, ша хӀокху цамгарх валар хилахь, ша дехар ду хьоьга, хӀай шен хӀусамнана, шел гӀолечунна маре гӀолахь, и доӀа делахь аьлла, тӀедиллира шена. Деношха цхьа денош дӀадахара, дӀакхелхира Абу Салама, радияллаху Ӏанху. Дела реза хуьлда цунна. Цул тӀаьхьа ша йисира ша цхьалха шен доьзалца боху Умму Саламас. Ша яра бӀаьргара хица бӀаьрзе, шен хӀусамда дӀакхелхина, цо дина долу шега весет, шел гӀолечун маре гӀолахь, субханаллахӀ, хьол гӀоле мила хир ву шена маре яха? Абу Саламал гӀоле мила ву маре яха шена бохуш, Умму Салама яра, радияллаху анхьа. Оцу хьолехь цо шега де аьлла весет дина долу доӀа дира ша: «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун», бохуш, Деле ерзар дара шен. И: «Вахлуфни хайран минху», я АллахӀ, цул гӀоле верг ве ахь шена бохуш. И ала и доӀа дечи эцна ма кхаьчнехь сацара ша: «СубханаллахӀ, хӀокху дуьнен чохь Абу Саламал гӀоле волуш цуьнца хийца мила хир ву шена?» бохуш. И тӀе олуш долу дош алар тӀехь сацара ша сих-сиха. Юха а и суннатехь долу дела и доӀа, суннат кхочушдеш алара ша: «Вахлуфни хайран минху». Я АллахӀ, цул гӀолениг ло ахь суна. Тешаш яцара ша цул гӀолениг шена мичахь карор ву, Абу Саламатал гӀолениг бохуш. Иштта цхьана денош дӀадахара, шен майра дӀакхелхинчул тӀаьхьа, шен Ӏиддат чекхдаьлча. Цхьана дийнахь сийдолу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веара ша йолчу боху Умму Саламас. Ша цуьнан куз-баржина гӀайба охьабиллина, цу тӀе охьахаийтира элча, Ӏалайхиссалам, дабагӀа деш Ӏаш яра ша, шен ши куьг диллина: «ХӀун боху ахь, я РасулаллахӀ?» Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьибул хулукъил Ӏазим волуш волу сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веара: «Я Умма Салама, шега йогӀий хьо?» аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, захало тӀедогӀуш ша веара Умму Салама йолчу. СубханаллахӀ! Ша яра шен дегӀехь хӀора дийнахь: «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун», бохуш, Деле ерзар долуш, «Вахлуфни хайран минху» доӀан кхочушан саца а соций, юха и доӀа суннат хиларна кхочушдеш: «Вахлуфни хайран минху». Оцу Абу Саламатал гӀолениг ло ахь шена, тешаш яцара ша, цул гӀолениг мила хир ву те шена бохуш. Амма цул гӀолениг, хӀокху дуьнен тӀехь мел болчарал гӀоле волуш волу сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ваийтира АллахӀа цунна. Элчано, Ӏалайхиссалам, захало тӀедаьхьира цунна. Шега йола аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен къамелах паргӀатвалийтина ша элира: «Я РасулаллахӀ, ма би алла такуна бика ррагӀба». Шена хӀун ду, я Мухьаммад, хьоьга уьйр ца хила, хьоьга ца яа хӀун дара шена, делахь хьуна ца хаьа, я Мухьаммад. «Лакинни фийя гӀайратун шадида». ЧӀогӀа эмгаралла долуш зуда ю ша. Хьан бухахь зударий бу, ша цига дӀаеачи, шегахь йолуш йолу гӀайрат хьуна хаьа, чӀогӀа эмгаралла долуш ю ша. «Фа ахафу ан тара минни шайъан юӀаззибани Аллаху таӀала». СубханаллахӀ, церан хаза ийман, цаьргахь долу беркат. Я Мухьаммад, ша оццул шегахь йолуш долу эмгараллица хьоьга яхахь, хьан бухахь болу зударшца шен цхьа гӀир-мир хилла, шен цхьа хӀума галдалахь, ша кхоьру-кх АллахӀ Дала Ӏазап даларна, хьуна хьалха хьо реза воцуш шегара хӀума далийтина. Я Мухьаммад, хьуна ма-хаъара, шераш дӀадахана йоккха стаг ю ша, йоккха зуда ю ша къанъелла, тӀаккха шортта бераш ду шен. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и къамел дина яьлча ша элира шега боху: «Амма ма закарти мин гӀийратик», и хьан эмгаралла бохуш долу хӀума, ас АллахӀ Деле доьхур ду хьуна хьоьгара и дӀадаккха аьлла, сийсаз долуш долу эмгаралла хьоьгара дӀадаккхар доьхур ду ша, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала дӀадоккхур ду хьуна аьлла. Амма ахь шерашкахь хьо йоккха стаг ю, къанъелла хьо бохуш дерг, валлахӀи, со ву хьуна къанвелла, элира Элчано, Ӏалайхиссалам. Ша ву хьуна шераш дӀадахана воккха хилла. Амма хьайн доьзалш дукха бу элира ахь, элира ша. Хьан доьзалш, фа иннама Ӏиялуки Ӏияли. ВаллахӀи, хьан доьзалш сан доьзалш хир бу хьуна, церан дола дархьама, хьоьга хьажархьама дина хьуна ша захало. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна деана захалон жоп делла, Элчане яхара ша Умму Салма, радияллаху анхьа, Дела реза хила цунна. Цул тӀаьхьа элира ша: «ВаллахӀи, и доӀа деш, вахлуфни хайран минху, Абу Салматал гӀоле верг мила хир ву те, цул гӀолениг ло ахь боху доӀанаш дора ша, АллахӀ Дала велира-кх шена цул гӀоле волуш волу, массарал гӀоле волуш волу сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хилира бусулбачу нахана массарна а нана, шен хӀусамден весет кхочушдира цо, шел гӀоле верг, цо и доӀа дичахь, АллахӀ Дала жоп делира цунна: Абу Саламатал гӀоле верг сийдолу Мухьаммад вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта и гӀайрат, и сийсаз йолуш йолу эмгаралла зударшкахь. Иза элчано, Ӏалайхиссалам, ансарех йолу цхьаъ ю Абу Салама цо ялийнарг. И Абу Салама, Умму Салама ю цо ялийнарг. И Умму Салама цо ялочу хенахь элчано, Ӏалайхиссалам, цуьнгахь и гӀайрат дуьйш шена хиъча, цо хьааьлча, элчано доӀа дира цуьнгара, и дӀаяккхахьа. Цундела, лераме бусулба йижарий, даимна оцу гӀайратца шегахь долуш долу, сийсаз долуш долу гӀайрат дӀаяккха, цу тӀехь къахьега, шен цу тӀехь болх бан хьажа еза, ийман долуш волу, Дела цхьаъ веш йолу бусулба йоӀ, бусулба йиша, шен хӀусамдеца йолуш йолу сийсаза эмгаралла шегара дӀатаккхар тӀехь къахьега деза цо доӀа дарца, Далла тӀе болх билларца. Амма цхьа а гӀайрат йоцуш, хийцадалар доцуш даг чохь хуьлийла яц, делахь шен маттаца зе ца дар, дагца дукха ойланаш еш ницкъ ца бар, оцу хӀуманна тӀехь собаре хилар тӀехь ду хӀусамнана шен майрачуьнца. Иштта царех чохь дукха дов латточарах ду, стаг шен метта кхайкхичахь зудчо и дуьхьал ялар тахана карах ца долий, хи шийла дуй, шена ца лаьий, кӀордийний, хӀара дуй, важа дуй бохуш, шен хӀусамдас шен метта кхайкхичахь зуда дуьхьал ялар, уггар дукха боьрша стеган зудчух лаьтташ долчу девнех ду иза. Оцу девно тахана дуккха йоккха цӀе латайо хӀусамашкахь, хийла стаг зудий дӀасакъастар дукха долу бахьанаш, зудчо дуьхьалонаш яр шен майрачунна, шен майрачунна хьашт кхочуш ца дар, буьйса яр, масала, шен меттахь долуш долу хьашт кхочуш дан стаго шега кхайкхичахь, хӀан-хӀа аьлла, зуда дуьхьал яьлла, оцо дукха девнаш латтош, дукхах болу зударий иштта дӀасакъаьсташ бу, стеган зудчун барт ца хилар тӀехь. Оцу меттахь ца хуьлуш болу барт, чохь кхин муххале а ца хуьлу. Эццахь барт хилча, кхидолчу хӀуманаш тӀехь барт хуьлу стеган зудчун. Амма оцу тӀехь барт ца хилахь, кхидолчу хӀуманашкахь барт эгӀана хуьлу церан. Эццахь и барт бара, зудчо ша кхайкхичахь, метта кхайкхича стаго и дуьхьал ялар чӀогӀа даккхий долчу къиношха ду иза. Уггар даккхийчу къинойх лерина ду и сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «كل ذنب يتبع باللعن», неӀалт шена тӀехь аьлла долуш долу хӀора къа даккхийчу къинойх лоруш ду иза. И даккхийчу къинойх хиларра, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихьул Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду билгалдина: «والذي نفسي بيده», аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сан дегӀ шен лаамехь долчу Делах дуй ма буу ша, АллахӀца дуй буу ша, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа а стаг ма вац зудчуьнга шен метта кхайкхина хьайвала аьлла, шен зудчуьнца, маттаца алахь, куьйгаца, когаца, массанхьа и шен хӀусамненаца, оцу меттахь долчу хӀуманна и тӀегӀоьртича, и зуда дуьхьал а йолуш, юьхх кхеташ ма яц, «إلا كان الذي في السماء ساخطا عليها حتى يرضى عنها». И майра цунна реза хиллалц, оцу стигалахь волу АллахӀ Дела боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьадис ду-кх. «إلا كان الذي في السماء», и стигалахь верг хилий бай, «ساخطا عليها», цунна оьгӀаз вахана оцу зудчунна, «حتى يرضى عنها», и майра цунна реза хиллалц. АллахӀ Дела, АллахӀ Дела оьгӀаз ма воьду оцу зудчунна, и майра цо реза валлалц Дела оьгӀаз ма лаьтта цунна. СубхьаналлахӀ, Дела оьгӀаз вахар хӀун ду хаьий вайна? АллахӀ оьгӀаз вахар уггар даккхий долчу къиношха ду иза. Имам Нававис аьлла цу хьокъехь, Дела реза хила цунна, хӀара далил ду, зудчунна шен меттахь шарӀехь шена бехказло йоцуш меттахь юхакхетар майрачух уггар даккхий къинош хиларх бахьана ду хӀара, далил ду хӀара аьлла Нававичо. Иштта сатассалца оцу зудчунна тӀедуьсуш неӀалт лаьтта аьлла, кхечу риваятехь деана. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, хьадис ду хӀара деана, Ибн Маджа далийна хӀара, Албаничо, Дала къинхетам бойла, сахьихь дина хӀара хьадис. «والذي نفسي بيده», аьлла элчано, Ӏалайхиссалам, сан дегӀ шен лаамехь долчу АллахӀца дуй ма бу ша, «لا تؤدي المرأة حق ربها حتى تؤدي حق زوجها». Шен майрачун хьакъ кхочуш даллалц Делан хьакъ кхочуш хир ма дац зудчун цкъа а. Яъни майра реза а воцуш, оцу зудчо мел дукха Ӏибадат дар, я ламаз, я марха, я цхьа а хӀума цуьнгара Дала къобалдийр долуш ма дац, и хӀусамда шен реза валлалц, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Абу ХӀурайра далийна хьадис ду, Бухари, Муслим чохь деана долуш: «إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه», стаго шен зуда метта кхайкхичахь, цо цунна жоп ца деллехь, «فبات غضبان عليها», Шена Дела оьгӀазвахана йолчу буьйсанна, самаяллалц Дела оьгӀазвахана йолчу Ӏийр ма ю иза, لعنتها الملائكة حتى تصبح. Сатассалц оцу стигланашкахь мел долчу маликаш неӀалт бохур ма ду зудчунна. Ялсамани чохь йолу хьурул Ӏийнаш неӀалт бохур ма ду цунна. СубхьаналлахӀ! АллахӀ уггар цӀена халкъаш, цара доӀанна жоп луш долу маликаш, цӀена хир долуш, цкъа АллахӀна Ӏеса хуьлуш доцуш долу маликаш, АллахӀ Деле уьш мел ду, церан дагардалар АллахӀна бай ца хуьлуш, оццул дукха ду и маликаш. И зуда хӀусамда реза воцуш дӀайижчи, стигалара АллахӀ Дала оцу маликашка неӀалт олуьйту цунна. Оцу маликаша неӀалт боху цунна. СубхьаналлахӀ, оцу неӀалтах кхера еза-кх и. Цундела оцу маликаша аьлла долчу неӀалтан, и Дела оьгӀазвахар бахьана долуш, ирс доха а дохий, ирс дайна зударий хуьлу цхьаберш, иза а бахьана хила тарло шуна. Шен майрачо метта кхайкхичахь цунна жоп ца делла, АллахӀ Дала неӀалт аьлла, маликаша неӀалт аьлла, Дела оьгӀазвахана. Оцу хӀуманна бахьана долуш уьш гӀовшах даьлла, цул тӀаьхьа ирс ца карош и зуда лелар бахьанаш иза а хила мега шуна. Хила мега шуна доцуша, хуьлуш лаьтташ ду шуна. Хьадисаш билггал хьа ма даьхкина вайн. Сан хиллалц маликаш неӀалт алар сецна ду, Дела оьгӀазвахар сецна ду, амма цунна ирс дар хӀун бахьана ду аьлла, хьо тахана лаха араелчи, хьажахьа тӀаккха. Хьадисаш билгалдоккхур ду-кх цуьнан. ХӀун ду иза? Иштта, хьайн лераме бусалба йижарий, шуна тӀехь ду шайн доьзал кхиабар. И доьзал ийман чохь кхиабар. Оцу доьзална тӀехь болх бар. Масане зударий бу тахана шайн доьзалца, вай долалуш ма-аллара, и бер кхиадар шен дуьнен чу даладар, лела, кхин шен кийрахь леладар и мохь, цул тӀаьхьа дуьнен чу охьадаьлчи, и дуьнен чохь долуш долу беран юург латтар, тӀейохург латта, оцу ишкол дӀа а, схьа а, чекхдели цуьнан адаб. Яъни цуьнан тарбия, цуьнан Ӏамадар, и кхиадар дӀадаьлла моьттуш дуккха зударий бу, тахана вай умматехь уггар йоккха хилла йолуш йолу цамгар ю иза. Массо а хӀусамехь и хьакхеллалц хӀусам йисний те аьлла. ДӀахӀуттуш долу куьг, оцу берах куьг Ӏоттар, «Бисмиллахир-рахманир-рахим» ца хилар ву, дукха зе дина шуна, хьайн лераме бусалба йижарий. Ахь бер хьаоьцучу хенахь «Бисмиллахир-рахманир-рахим» ца алар бахьана долуш, и охьадиллачу хенахь цунна дика доӀа ца дар бахьана долуш, я и доьлхучу хенахь ахь цунна доьхуш долу сардамаш бахьана долуш хила там болуш ду хьуна хьан ирс дар. Хьайн лераме бусалба йиша, само е оцу хӀуманна тӀехь. Зударша шен доьзалхо кхоччуш кхиавар, и лоруш ма дац, цо кийрахь лелавар цхьаъ, шолгӀа и охьавиллар, бер охьадиллар шиъ, кхоалгӀа и дакха а деш дуздар кхоъ. И дакха а деш дузош мел доцу, АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна хьадалийна шахӀид ма ю, сурат Къасас чохь: «وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه». Дала нас хьа ма ялийна, вахью дира ша Мусан нене, вакхаве иза. Яъни, и аят хьан хӀунда далийна ду? И диккъат цуьнгахь йолуш йолу дуккха хӀума ду. АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдаьккхина: «أن أرضعيه», вакхаве и Муса. Яъни, оцу нанас бер дузо дезаш хилар. Кхечу меттехь сурат Бакъарат чохь Дала бер дакхадар, тахана зударий долу шишанаш бете а Ӏуьттуш, кхин йолу хӀуманаш бете а Ӏуьттуш, хьаьнгге дӀа а луш, дакха а дойтуш бер, и леладаро чӀогӀа дукха асар йо оцу беран дахарехь. Кхидолу цуьнан дахарехь ша валлалц оцу стагана асар еш, оцу нанас вузвар вакхорх ду, доьзна. ХӀунда аьлча, тахана дукхахболу зударий, берана цхьа нана, мана йоцуш хӀума яц, хӀокху дуьненна мел йолу хӀума и чу кхуссуш, шен даздар, дакхадар дӀадоккху цуьнгара. Амма и бер шен ненах дуза а деш, дакха а деш, кхиийна долуш долу бер оцу ненаца тасадалар чӀогӀа хуьлу, хӀунда аьлча оцу ненан кийрара долуш долу оцу, кийрара Дала хьадоккхуш долу хӀуманца цунна дилха диллар ду иза, цунна чӀор диллар ду иза, и кхиадар ду иза. АллахӀ Дала шен Къуръан сурат Бакъаратехь билгалдина: «والوالدات يرضعن أولادهن», наноша шайн бераш дакхор ду, «حولين كاملين», кхоччуш дуьззина шина шарахь, «لمن أراد أن يتم الرضاعة». Бер дакхадар кхоччуш дан луучунна. Яъни, и бер кхоччуш долуш долу, кхоччуш бер кхиадар, дуздар, дакхадар луучунна ши шо ду аьлла Дала. И ши шо хьал дуззалца оцу берана и бер дакхадар нанна ваджиб ду иза. Ахьмад бин Хьанбал, Дела реза хуьлда цунна, цунна гира шен цхьана дийнахь шен берех цхьа бер лайне дӀа а делла дакхадойтуш. ТӀе а вахана Ахьмад бин Хьанбал, Дела реза хуьлда цунна, оьгӀаз вахана хьадаьккхира цо лайгара бер дакхош. Хьа а эцна шен зудчуьнга дӀа а делла: «СубхьаналлахӀ, ахь муха ло? кхечуьнга даккхо бер дӀа. Хьуна ца хаьа цо юуш йолу шурнах, цуьнан даьӀахк, цуьнан цӀий, цуьнан жижиг кхоллалуш дуй. И бер кхиар долалуш долчу меттехь, ахьа муха ло, лай, мила ю цара, мичара ю цара, да ву цара, мичара зудчуьнга ахьа дӀа муха ло, цуьнгара амал хьаэцарна ца кхоьру ахьа. Цхьа хан яьллачу хенахь Ахьмад бин Хьанбал бераш даккхий хилча, цу меттера цхьа кӀант вара цкъа оьгӀаз йогӀуш. ОьгӀазло хондаз йогӀий, кхечарах тера воцуш цхьа хондаз йогӀуш вара иза. Ахьмад бин Хьанбалс алара: «Ахьа догӀу лайне вакхавайтина йолу, и ю хьуна цуьнга хӀинца кхочушъерг», аьлла. Оцу нанас бер дакхадарх дуьзна, цунах доьзна дукха хӀума ду оцу бер дахарехь. Цуьнан амал лацар а, оцу ненас уьйр безам чӀогӀа хилар а, шен нана санна цунна, и нана санна езар, нене болу безам санна, оцу нанас вакха а веш, вуза а веш, кхиаваллалц цкъа а хир бац цунна, шен нене безам санна. Цундела цхьаболу пачхьалкхашкахь тахана бераш дузош боцуш, дакхош боцуш, нана дийна а йолуш, нана елча санна, бо бераш санна кхуьуш ду дукхах долу бераш. ХӀунда аьлча цара дакхош доцуш, дузош доцуш, эцци юург-мерг царна хилчахьана, тӀе кога хилчахьана, и хӀума а хӀун ю цо хиймаш дӀа а яош, и бер дузош бохуш кхиадо. Цул тӀаьхьа оцу ненан цхьа а уьйр а йоцуш, оцу ненан гӀо волуш, оцу нанна тоха а тухуш, и нана кхин йолу зударий санна а хеташ. Оцу хьол тӀе бовла, и хӀун бахьана ду аьлчи, Ӏеламнаха боху, цо дуза а деш, хӀоразза шен дакхо ма-дезза дакха а деш бер ца лелийчи, عاق لوالديه, шен ден-нанна уггар гӀо дуьхьал долуш дерг дакхош ца хилла бер ду аьлла. Дакхош ца хилла долуш долу бер уггар чӀогӀа дуьхьал долуш дерг ду аьлла. Иштта далил шахӀид яьлла Ӏеламнаха, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хӀусамнана керстанал дина хилла иза, АллахӀ Дала керстанчаьрца хи буха яхийтина иза. Иштта цуьнан кӀант а. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан кӀант воллушехь, и вакхийна йолуш йолу шен ненах тера ширк тӀехь кхиира иза боху. Шен нанас йолу, нана йолу ширк тӀехь кхиира и бер, цо дакхош лелийна долу. Иза шеца хӀурдкема тӀе хьалавала аьлла кхин болу доьзалш хьакхайкхинчу хенахь, берриг доьзал Нухьаца хьалабевллера, и цхьа кӀант воцург. И кӀант оцу керста йолу зудчо винарг вара, шен ненан санна хи буха вахара иза. ХӀунда аьлча оцу ненах терра, оцу нанас кхиа ма-варра, цу шурех яьлла асар яра иза аьлла Ӏеламнаха. Иза, хьайн лераме бусалба йижарий, аша кхио ма-деза бер кхиадахь, дузо ма-деза дуздахь, цунна дуккха а таханлера болу лоьраш болу Ӏеламнаха боху лоьраш. И бер дузош болуш болу зударий, бер динчул тӀаьхьа бер дузош болу зударий, царна вон цамгар, саратан, рак олу цунах, и цамгарш хир яц, бер дакхош мел ду зударшна, иншааллахӀ. Иштта и цамгарш тахана яьржина дукха ю, и цамгарш ца хилийта бахьана бер дакхадар ду боху Ӏеламнаха. Яъни лоьралла хууш болу Ӏеламнаха. Иштта зударшна, лераме бусалба йижарий, цул тӀаьхьа вай чу дугӀу, ала кхиадарна тӀехь нанас доьзалхо кхиавар. ХӀунда аьлча нана йолу дери 24 сахьтехь, и бер доккха хиллалц 24 сахьтехь бераца хуьлуш ерг нана ю. Да Ӏуьйранна араваьлла сарралц, ризкъ лахарехь, напха лахарехь, и ваджиб долуш ма ву шена тӀехь, ризкъ латтадар, хӀусам латтадар, кхерч латтабар, царна юург яр, тӀеюхург яр, кхидерг, и хӀуманаш машгӀул волуша, да даимна хьадди-ведди ву, амма доьзал нанас кхиош бу. 24 сахьтехь и бер шен кога хьалагӀаьттина новкъа даллалц, ненаца цхьаьна ду иза. Иза нанна тӀехь ваджиб ду, нанна тӀехь ваджиб ду и бераш кхиадар. Сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла дера: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀора Ӏу ву шуна шайн Ӏуьналлах лаьцна, АллахӀ Дала шуьга хоттур долуш ду шуна. Оцу хьадисехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадаьллина: «والمرأة في بيت زوجها». Зуда шен хӀусамден чохь хӀусамехь, «والمرأة في بيت زوجها راعية». Шен хӀусамден чохь кертахь, кхерчахь зуда, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Ӏу ма ю, «مسؤولة عن رعيتها», шен Ӏуьналлах оцу зудчуьнга хоттур долуш ма ду. Иза хӀун ю? Оцу стеган даьхни ду, оцу зудчо лардан дезаш долу. Оцу зудчо лардан дезаш болу цуьнан доьзал бу кхиа а беш, цармиш а ца доьхуш. Сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла дера, сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла дера: «ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة». Сийдолу Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хӀокху хьалхара хьадисехь хӀун элира вай? Зуда, хӀусамнана шен хӀусамехь Ӏу ма ю, АллахӀ Дала оцу Ӏуьналлах цуьнга хоттур ма ду къематде. Иза хьоьга хоттур ма ду, хӀай лераме бусалба йиша. Хьоьга хоттур ма ду АллахӀ Дала хьан Ӏуьналлах лаьцна, хьайн доьзалх лаьцна. Цара ламаз ца динехь хьоьга хоттур ду. Цара марха ца кхаьбнехь хьоьга хоттур ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 7 шо кхаьччахьана бераш мотт бекъа, яъни кӀант, йоӀ далахь, ши кӀант валахь, цхьана маьнгий тӀе ма бийшийта. Кхин дан хӀума доцуш къелвелахь, масала, оцу маьнгий тӀе буьйш балахь, шен-шен гӀайба, когаш дуьхьал-дуьхьал, хӀора шен-шен юргӀан бухахь хила дезаш ду. Уггар лахарчу барамехь. Амма уггар гӀоле дерг меттанаш къастаде аьлла Элчано. ХӀокху меттехь иза, вукху меттехь иза. Жимма баккхий хилча шай-шай чоь къастае царна. Юккъе пардо оллий, киса оллий, шай-шай меттигаш къастае боху Элчано, Ӏалайхиссалам. 7 шо кхаьччул тӀаьхьа. Ламаз Ӏамаде царна. 10 шо кхаьччул тӀаьхьа ца дахь, 15 кхаччалц тоха а тоха царна. Ахьа мосазза тоьхна хьайн беран ламаз ца дина? Ахьа мосазза тоьхна оьгӀаз яхна хьо, цо марха ца кхаьбна аьлла? Мосазза оьгӀаз яхна хьо цуьнан Далла бохург ца дина аьлла, суннатан кхочуш ца дина аьлла, Къуръан ца дешна аьлла? Валлахи, хьоьга хоттур долуш ма ду, хьайн лераме бусулба йиша, къематчу дийнахь сий долу АллахӀ Дала шена хьалха дӀа а хӀоттийна, хьоьга хоттур ма ду, сий долу Элчано хьан аьлла вайга иза: «والمرأة في بيت زوجها راعية». Зуда шен хӀусамден чохь Ӏума ю, «ومسؤولة عن رعيتها». Шен Ӏуьналлах лаьцна зудчуьнга хоттур долуш ма ду. Изанна хьан Ӏуьналлах ду хьуна доьзал кхиабар. Сардамаш ца дехар, сий долу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «ХӀай зударий, хӀай нах, шайн бераш сардам ма боллаш», аьлла. Шайн бераш сардам ма боллаш. Аш шаьш оьгӀаз даханчу хенахь, оцу беран дов деш тухуш, кхидолчу хӀуманца бер оьгӀаз дахийтча, хьо беро я дилхина, я кхидолу цхьа харцахьара дерг бер ма ду и кхуьуш. Ша долу хӀума девзаш дац цунна, кхуьуш ду иза. И кхиарехь ахьа цунна сардам боллехь, хьо лийр ма яц боху, хьо лийр ма яц, ахь боьллина сардам цунна деха бахана хьуна галларца. СубхьаналлахӀ, чӀогӀа хьо дохко йийр йолуш долу хӀума ду иза, и сардам болла дита дола де хьайн матта. Ахь боьллина болуш болу сардам хьан шина бӀаьргана галлалц и бер я хьо лийр ма дац боху. Иза ларъяла ца еза хьо оцу сардамех. Цул и доӀа де хьайн беран: «Я АллахӀ, нисве ахьа хӀара. Я АллахӀ, нийса кхиае ахьа хӀара», аьлла, йоӀ елахь, кӀант валахь. Царна доӀа дарца хила еза шу. И зуда хила еза баккъалла чӀогӀа шен доьзал кхиабар тӀехь сутара. Вай хьалха хилла болу салафус-салихь, дика хилла болуш болу хьалхалера дика нах, церан зударий муха хилла моьттуш бу шу? И дика нах хьан кхиийна моьттуш ду шу? Зударша кхиийна ма бу уьш. Яъни наноша кхиийна ма бу и дика нах. И къонахий, Халид бин Валид нанас кхиийна ма ву. МуӀавия, Дала къинхетам бойла цунах, амирул муъминин, халифа хилла волуш волу МуӀавия, радияллаху Ӏанху, сий долу элчан Къуръан яздеш хилла волуш волу МуӀавия, Дала къинхетам бойла цунах. И МуӀавия жима волуш кхиочу хенахь, и нанас кхиочу хенахь МуӀавия, Дела реза хила цунна, цуьнан нене аьллера цхьамма, кхетам болуш волчу хьекъалчо: «СубхьаналлахӀ, и кӀант ма дика кхиош ву хьан. Оццул жима волушехь цуьнан гӀиллакхашка хьаьжча хаьа шена, шен тайпана юккъахь и эла хир вуй», элира. Кхетам болчу стага. Хьажа, хьаьжа цуьнан гӀиллакхаш. МуӀавия гӀиллакхаш бер ма ду, и жима бер долчу хенахь. СубхьаналлахӀ, ма чӀогӀа гӀиллакхаш кхиош ду хьан, майралла, доьналла, хьекъал, кхетам, оьздангалла, къинхетам, массо а хӀуманца. Бер доллушехь массо а хӀуманна тӀаьхьакхуьуш вуй, иза нанас кхиош вуй оцу гӀиллакхаш тӀехь. ХӀора дийнахь олуш, кхетош, кхетош, кхиош. Цецбаьлла оцу стага, жима волушехь оццул цунна тӀаьхьакхиар хӀуманна кхетамах. Цецваьлла. СубхьаналлахӀ, ахь кхиош волу хӀара доьзалхо, оцу жима волушехь оццул кхеташ волуш волу, шен эла хир вуй хаьа шена хӀара шен тайпана юкъахь. Со елла висийла хӀара, элира нанас. Со елла висийла хӀара, шен тайпана эла хилла Ӏийр валахь, ша-м яц хӀара тайпана эла хилла кхиош, дуьненна эла хилла кхиош ву ша-м хӀара. Иза МуӀавия хила а хилира дуьненна эла, амирул муъминин, бусулбанийн амир, халифа волуш вара иза, радияллаху Ӏанху, дуьненна олалла деш вара иза. Жима волуш дуьйна нанас кхиийна ма вара иза иштта. Вай дика хилла болу салафус-салихь, цара муха кхиийна доьзалш? Имам ШафиӀи, радияллаху Ӏанху, жима волуш нанас кхиийна ма ву, 2 шо кхаьчна да велла цуьнан, нана Палестинехь ГӀазза олуш йолчу метте цӀа а еана, Маккахьа а еана, уггар баккхийчу шайхаш Суфьян, Муслим бин Халид Занджи, оцу аимматашна букъа тӀехьа дӀа а воьхкий, Ӏуьйранна дӀа а вуьгуш 2 шо кхаьчна бер, цӀа далош и бер. Цунна даимна и нана и кхиа а деш, йоцуш яра оцу шен кӀантана. Цхьана дийнахь велха а воьлхуш ШафиӀи жима бер долчу хенахь веара шен нене, массо а шеца доьшуш долу берийн кехат а ду, яздан къоламаш а ду, шен яздан кехат а дац шен нана, шен яздан къолам а бац шен, ша мел долу хӀума дагахь Ӏамо дезаш хуьлу. Цуьнан нанас элира цуьнга: «ГӀайгӀане ма хила, хӀай сан кӀант», – аьлла. «Ша кехат карадойтур ду хьуна, ша къолам карабойтур бу хьуна. Дешалахь хӀай шен кӀант», – бохуш. Дешар тӀе а таӀош, кхиош вара цо шен. Нанас кхиийна ма вуй ШафиӀи, радияллаху Ӏанху, Дела реза хила цунна. РахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах. Цуьнан нанас ша йодар бу, ШафиӀис боху, Дала къинхетам бойла, шен нана йодар диванул малик, оцу паччахьан диван йолчу, яъни диван боху гуллуш церан меттиг ю иза, паччахь, гӀоьнчий, кхиберш. Цара шайна оьшу ца оьшу яздина долу цхьадолу кехаташ аракхийсар, дӀакхуьйсуш ма ду, и оьшуш долу цхьа цунна тӀеяздина кехат. Букъа тӀехьа сехьа а дерзош, и кехаташ гулдой, и кехаташ хьадара шена шен нанас. СубхьаналлахӀ, тахана кехат ца тоьуш, ца доьшуш ду бераш. Иштта нанас кхиош вара и даим дешар тӀетеӀош, Ӏуьйранна Муслим бин Халид Занжи волчу дӀа а вуьгуш, суьйранна цӀа а валош, жималлехь дуьйна Къуръан дагахь Ӏамадойтуш, тӀулгаш тӀе яздойтуш, цӀокарташ тӀе яздойтуш, мала валахь хӀай шен кӀант, и дин Ӏамаделахь бохуш, оцу ислам динан суннатан дукха чӀогӀа нана цо кхиаварна, цо тӀетаӀаварна, кхиира цуьнан ШафиӀи. Цуьнан стоьмаш хӀун хилира? Тахана умматан дуьненна Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматан фикъхӀ хьоьхуш верг. Дала къинхетам бойла цунах, имам ШафиӀи, рахьимахуллахӀ, кхиийнарг мила ю? Нана ю-кх цуьнан иза. Нанас кхиийна ма ву иза иштта. Нанас майра ваьккхина ма ву оцу тӀехь. Иза вай ша болу аимматаш аьлча санна ма бу, наноша кхиийна. Халид бин Валид ма ву, МуӀавия ма ву, вай дуккха а хьан ма балий уьш, вай тахана бийцина девр доцуш оццул дукха ма бу уьш, наноша кхиийна къонахий. Кхин ма ца хилча, сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу валале шен да, дуьнен чу валале 4 бутт хьалха шен да кхелхина волуш волу сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан нанас, Аминат, ша лечу хенахь, воьлхуш элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волуш, яларна ша чу йирзина йолуш, сийдолу элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан нанас элира: «كن رجلا يا محمد». Къонах хила, я Мухьаммад. «لا تبك يا محمد». Ма велха, 6 шо долу бер ду цо. 6 шо долуш волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, къонах хила бохуш, ша лечу хенахь весеташ деш, Аминатас кхиа ма винера, 6 шо кхаччалц. 6 шо кхаьчча цуьнан нана елира, ша лечу хенахь а, шен кӀанте Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьнене дин даржо даӀватан кечаман аравала везаш волу кӀант кхиош йолу нанас элира: «كن رجلا يا محمد». Стаг хила, я Мухьаммад. Стогалли тӀехь, доьналли тӀехь кхиош вара и нанас жима йолуш дуьйна. СубхьаналлахӀ! СубхьаналлахӀ! Цу тӀера дуьйна вай хьадаьхкича имам ШафиӀи, Ахьмад бин Хьанбал, 4 шо долуш жима волуш да веллера цуьнан, нанас гехь дӀа а вуьгуш, деша а доьшуьйтуш кхиийна ву шуна Ахьмад бин Хьанбал. Жима волуш дуьйна Ахьмад бин Хьанбал, имаму сунна. ХӀокху суннатан имам хила волуш волу, хӀокху дуьненна имам хила волуш волу Ахьмад бин Хьанбал кхиийнарг нана яцара дан. Нанас кхиийна ма вара, гехь деша а вуьгуш, къеллица, гӀелаллица шаьш болушшехь, шен ша йолу харж Ахьмад бин Хьанбална еш. Иштта кхиийна бац уьш. Имам Бухари вац, жима волуш дуьйна да велла, нанас кхиийна вацара иза. РахьимахумуллахӀ, Дала къинхетам бойла царах, АллахӀ Дала къинхетам бойла церан наношна. Тахана къематде даллалц оцу БухаригӀара, ШафиӀигӀара, кхиболчара хьегна долуш долу Делан некъахь къа. Цара мел даржийна долуш долу Ӏилма, дин, беркат, цунах оьшуш йолчу ял хуьлуш ю хаьий шуна церан наношна. Тахана а шайн кешнаш чохь шаьш дӀабоьхкинчу меттехь эзарнаш, миллионаш адамаш Ӏамош долу Ӏилманах, цара даржийна долу Ӏилманах, цара яздина долчу Ӏилманах беркат, ийман, хьал долуш нехан мел ду, динехь нислуш уьш мел бу, хӀора масъалатехь хуьлуш болу мел оцу каш чохь Ӏаш болу церан наношна хуьлуш буй хаьий шуна, шуна ца лаьа, хӀай лераме бусулба йижарий, шаьш делчий, 100 шо даьлчий, 1000 шо даьлчий, тахана мел хуьлуш бу церан наной, царах цхьа дакъа шайна кхача ца лаьа шуна, шуна ца лаьа шайн кешнаш чохь дийнахь, буса нур латта, айхьа йина йоцуш йолу Ӏамалш эзарнашкахь са юьйлуш, хьайн каш чохь каш нуре хила, даим хир йолу хьайн ялсамани чохь уггар лакхара меттигашкахь хьо хила ца лаьа хьуна, хьайн лераме бусулба йиша, цундела хьо иштта хила лаахь, ахь хила еза, хьайн лераме бусулба йиша, хьайн доьзал кхиабар тӀехь сутура. И бусулба дин тӀехь, суннат тӀехь хьайн доьзалхо, йоӀ ялахь, кӀант валахь, и кхио. Суннатца, Къуръанца, и дезарца ХӀокху Къуръано и суннат дезаро тӀаьхьадитина дац вай, и дӀатасар бахьана долуш. Массо а хӀуманах тӀаьхьадисина, сийсазалла тӀееана шуна, охьатаӀар тӀедеана шуна, хӀокху дуьнен чохь шайн луъучу агӀо жуьгташ, хӀокху агӀо, эцу агӀо хоьхкуш, массо нах вуьрш санна баций беш цара хьоьгуш долу къа Ӏа а оьцуш, латтар бахьана тахана умматана хилларг наной леккъий дера и тайпа кӀентий барх, наной севций дера и тайпа кӀентий кхиий барх. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ. Лераме бусулба йижарий, вай заман уьш масалш тахана вай ерриг хан оцу хӀуманна яйчи, хӀора къонах вай хьаваьккхича, дукхах болу аимматаш, дукхах болу аимматаш, да воцуш наноша кхиийна бу шуна. Да воцуш наноша кхиийна бу шуна, да а волуш, нана а хьо хилча, да хилча бухахь, рицкъ латто, кхидерг латто, тахана кехат ца тоьуш Ӏаш ду зударий. Тахана тӀедуха доцуш Ӏаш бу зударий. Тахана яам ца тоьуш Ӏаш бу цаьрга дешийта зударий. Хьай лераме бусулба йижарий, тахана хӀун ца тоьуш Ӏаш ю хьайн доьзалхочунна дешийта? Кехат дац тахана. Ручка йоцуш Ӏаш ду вай тахана. Тахана цара хьегна йолуш йолу хало йолуш Ӏаш бу вай доьзалш ца доьшуш. СубхьаналлахӀ, вайга Дала хоттур долуш ма ду шуна иза. Лераме бусулба йиша, хьоьга хоттур ду хьуна Дала, хьо и доьзал кхиабар тӀехь масъулиятал Дала хьуна урхалла деллий дела, и урхалла ахь кхочуш ца дар бахьана долуш Дала хьоьга хоттур ду хьуна ахь кхочуш ца дахь, ахь хьайн доьзалхо дин тӀехь ца кхиавахь, АллахӀ Дала хьоьга хоттур ду хьуна, хьай лераме бусулба йиша. Хьоьга Дала хоттур ду хьуна, кхана догӀу долчу къематдийнахь хьо кӀелхьара ер яц хьуна цунах. Хьоьга Дала хоттур ду хьуна иза, ахь мел баьккхина болуш болу ког. Дуьнен чохь уггар бу бохуш болу аимматаш. Вай заманна Ибн Баз, рахьимахуллахӀ, Ӏусаймин, рахьимахуллахӀ. Уьш ша бу-кх кегий болуш дай белла, наноша аимматаш болчу имамаш тӀе а буьгуш, Ӏилма Ӏамош кхиийна. БӀаьрзе а волуш Ибн Баз шен нанас гехь дӀа а кхоьхьуш, Ӏилма Ӏамадайтина. Бусулбачу нахана имам хилла, муфти хилла, СаӀудехь лаьттина волуш волу Ибн Баз, рахьимахуллахӀ, иштта Ӏусаймин, рахьимахумуллахӀ, Дала къинхетам бойла царна, наноша кхиийна бу шуна, хӀай наной, хӀай бусулба лераме йижарий, кхиабе шайн доьзалш ийман тӀехь, дин тӀехь. Тахана цхьаболу зударий, шаьш оцу берашна юург-мерг тӀеюху хӀума латтийчхьана, и бераш кинош хьалакхиош, индийский кинош, йоӀарий кхиош, хӀун ю ца хуу кинош, тегарий, кӀентий кхиош, даиман хӀун ю ца хуу хӀуманаш тӀехь цхьаъ тарбият йолуш, хьала а кхуьий, шайна хеза-хеза долу. Тахана ахь кхаба яхьа а яьхна, оцу чу туьйсуш боьха мел ерг хилчи, и кхаба юззалц, кхиалц боху ду и бер. Оцу кхабан кеда чу туьйсуш йолуш йолу мусор, ахь дӀогара хьайъина хӀара диларш, дӀогара диларш, хӀара гӀурт хьабохьуш, мел йолу хӀума чу кхиъчи, хьалабузу и кад, буьззина гӀурт хуьлу цу чохь. Цхьа а цӀена хӀума доцуш. Кхана Ӏуьйре шен амале и хьала ма кхиънехь, цуьнан коьрта чохь хӀун ю? ХӀокху дуьненна мел долу боьха дерг ду цуьнан. Шена гинарг ду цуьнан. И ерг кинош, зударий, зудабераш, индийский кинош, хӀун яхьдина сериалаш, оцу мел йолу, оцу хӀуманна тӀаьхьа а бевлла, цуьнца масал лаьцна шайн дахарехь дӀабоьлхуш бу, субхьаналлахӀ, АллахӀан суннаташна нуьцкъала боьлхуш бу, цундела АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чу уггар декъаза бевлларш бина уьш. Оцу кино чохь бершчул а декъаза бевлла. И сценарий ма ю цхьана наха йина. Ирсе бу бохуш гайтахь, сцени, стаг и яьккхина волуш волу стаг яхьа хаьча, хӀокху дуьнен тӀехь уггар ирс дайнарг и хир ву. ХӀокху дуьнен тӀехь ирс карош дац шуна. Цаьрца нисбаларца. Уггар боьха нах. ХӀокху дуьнен чохь уггаре боьха. ХӀора зуда муьлхха стаг ву лелош, хӀора стаг муьлхха зудчуьнца лелаш болу боьха нах. И актёраш, каьлцӀулгаш, вахьа а хевшина, царах шайн доьзалш масал оьцуьйтуш, зудабераш оцу агӀо, кӀентий вукху агӀо. ليسوا على الطريق. Некъа тӀехь боцуш. Цхьа некъ бац царна. ليس لهم صراط مستقيم. Нийса хир болу некъ бац царна дӀабаха. ХӀорш оцу агӀо бахна, уьш вукху агӀо. Церан кхабанаш. Церан кхабанаш, туьтанаш, боьха мел долчух нанас гӀиллакх ца Ӏамадарца, кхиа ца барца, юзийти церан туьтанаш. Цхьа могӀа а вахана суннатах, Къуръанах дика дерг дийцчи, цу чу ца долу царна, хӀунда аьлча тӀех Ӏийна. Ахь мел диканиг тӀедоттарх, тӀех Ӏийна кад буьзна боьха долчух. И кад цӀанбан дукха хан еза. Цундела, лераме бусулба йижарий, шайн доьзал бер дара иза, хӀокхунна хӀума ца хаьа бохуш, хӀан-хӀа, цӀенна кхаба ю шуна иза. ЦӀенна кад бу шуна иза. Цо хӀора хьожуш йолу кино, цо хӀора хьожуш йолу сериал, цо хӀора деш долу къамел, цунна хӀора лач дахана долуш долу хӀума. Оцу кеда чу кхуьйсуш боьхалла ю хьуна иза. إياكن، إياكن. Лераме бусулба йижарий, ларлолаш. ХӀора боьха мел долуш долу хӀума, и-м жима вара бохуш ахь витахь, оцу кеда чохь Шайн къанвелла оцу коша вахалц цуьнан коьртачу соцур йолуш йолу нехаш. Боьхалла йогӀунахь цу коьрта чу эгайойтуш. Ахь и лар ца вахь, бераллехь дуьйна, жима долуш дуьйна шен Дела вовзийтарца, Делах кхерарца, Ӏилманца, динца ахь ца кхиавахь, кхана Ӏуьйре хьуна а гӀо хир ву хьуна иза. Хьо сийсаз хир ю хьуна, ирс довр ду хьан и доьзалш кхулани. Юха а къематчу дийнахь кӀелхьара ца йолу хьо. АллахӀ Дала юха а хьоьга хоттур ду: хьо ма яра масъул, хьо ма яра оцу доьзалехь бер кхио дезаш, аьлла, АллахӀа хьоьга хоттур ду хьуна. Я къематчу дийнахь кӀелхьаръялар хир дац хьуна. Иза, лераме бусулба йиша, вай салафу салихь, царах вай бийцича, наноша кхиийначарах вай дийций шуна тахана? Дийцар. Фаррух. РадияллахӀу Ӏанху, Фаррух. Мила ву те Фаррух? Шуна хезий вуьйцуш? Фаррух боху къонах, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах, и ву-кх и Фаррух. ТабиӀинашах волуш волу, яъни асхьабаш тӀаьхьабогӀучарах ву. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, гина вац иза, пайхамар гина волу асхьабаш гинарг ву иза Фаррух. Фаррух хиллера жима стаг волчу хенахь лай. Шен да мила ву ца хаьара цунна, дуьйна бер долуш дуьйна йийсар вина. Бер духкуш. РабиӀа олуш волу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу РабиӀа бохуш волчу сахьабичо эца а эцна, лай хиллера иза. И РабиӀа элчан, Ӏалайхиссалам, асхьабаш хиллера, хӀара дуьненан агӀонаш тӀехь дин даржош, шаьш ца кхаьччу метте кхача гӀерташ, АллахӀ дин, ислам дин байракхаш дӀатоьхначарах бара и сахьабаш. РадияллахӀу Ӏанхум, Дела реза хила царах, царах хьалха хилла волуш волу имам, амир хилла волуш волу РабиӀа ву иза, Дала къинхетам бойла цунах. Оцу РабиӀа царний, цуьнан лай вара цуьнца лелаш даимна Фаррух, жима стаг вара иза. 10-15 шо шен кхаьччу хенахь, РабиӀас шеца Делан некъе гӀазоте вигнера иза. Уьш бахара Джайхун хих дехьа бовла, Самаркъанд хьаяккха, и меттигаш цу тӀехь Делан байракхаш дӀатуьйхира цара. Оцу Джайхун хих уьш дехьа бевлла, ма вараан нахр мел йолу пачхьалкхаш хьайогӀуш, оцу Китай дозанаш кхаччалц уьш дӀабаханчу хенахь, цу некъа тӀехь 15 шар чохь Делан некъахь къахьоьгуш, гӀазоташ деш гӀаравелира Фаррух. Шен 30 шо кхаччалц. 30 шо шен хан кхаьччу хенахь, эццу замангахь оцу Китай сийна дозанашкахь дӀакхелхира РабиӀа, Дала къинхетам бойла цунах. И РабиӀа дӀакхелхинчу хенахь, ша дӀакхалхале РабиӀас шен лайне элира: «ХӀай нах, — аьлла, шен накъосте хьагулбина, — хӀара Фаррух, шуна ма-хаъара доьналлица, майраллица, тешамца, къонахаллица, Ӏибадатца, суннат дукха чӀогӀа лардеш, оцу суннатах тасабеллачу къонахех вара хӀара Фаррух. ХӀара къонах тахана дуьйна лай вац шуна, хӀара маьрша ваьккхина шуна ша, хӀара шен доттагӀа ву шуна хӀара Фаррух», — аьлла. Цунна 70 000 динар дашо ахча а делла. И хӀонсанах ахча оцу Фаррухана делла: «Хьайн маттал кху дуьнен чу ваха хӀара ахча ду хьуна, я Фаррух, ша хӀокху тӀемаш цӀийца зийна хьо, шеца уггар дика чекхваьллачу доттагӀех ву хьо, хьо лай вац хьуна тахана дуьйна, маьрша волуш къонах Фаррух ву хьуна хьо», — аьлла. И ахча а делла, Фаррух маьрша ваьккхира цо. Оццул дуьненан рицкъ, 70 000 дашо динар шена кара а кхаьчна, оцу дешел мехала долу маьрша ву кара а кхаьчна Фаррух. Цул тӀаьхьа шен 30 шо зама а йолуш, юханехьа Фаррухана лиира Мадинате ван. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дукха шовкъе волуш, Элча, Ӏалайхиссалам, лелла меттигаш, и везар суннат дукха чӀогӀа дезар Фаррухана лиира Мадинате схьаван. И веара Мадинате шен ахчанца, таронца. Мадинате веана юккъерчу барамехь, оцу Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ровдат гондахьа, цу уллехьа шена цхьа юккъерчу барамехь хӀусам леха, хӀусам ийцира цо. Дика хир йолуш йолу, шен хенара йолуш йолу хӀусамнана яьлла цо. Жима зуда ялийна, цуьнца ловза а доцуш, шен хенара йолуш, хьекъалх юьзна йолуш йолу, лаха а лехна, хӀусамнана ялийра Фарруха шена. Оцу хӀусамехь ваха хиира Элчан, Ӏалайхиссалам, лулахь. Элча дӀавоьллинчу ровзат лулахь ваха хиира Фаррух оцу хӀусамненца. Хаза хир долчу денош дӀадахара. Моз дахьаш долчу беттанех беттанаш дӀадевлира, Фаррух шен хӀусамненца хаза Ӏаш волуш. Доьзалхочух хилира Фаррух хӀусамнана. Доьзалхочу билгалонаш дегӀа тӀехь гучуевлира цуьнан хӀусамненехь. Цхьана дийнахь, рузбан дийнахь, сий долчу Элчан минбар тӀехь мохь бетташ, Делан дине кхойкхуш, цхьа Делан лом дара имамех цхьа воккха имам. Цо бира хьехам. Оцу Джайхун хих дехьабевлла Делан лоьмаш, майра кӀентий. Цигахь цара Делан байракхаш дӀа а тоьхна, дукхах болу къонахий эгна цигахь. Цигахь накъостий эшна амиран. Бусулбачу нахана вежаралла эшна аьлла, имамо кхайкхар дира Делан ялсаманашка кхойкхуш къонахашка, Делан лоьмашка. 15 шарахь Делан дозанаш, Делан лаьтта тӀехь дин даржош лелла волуш волчу Фаррух кийрахь цӀе кхерстира. Фаррух маьждиг чохь чӀагӀо йира АллахӀан: «Я АллахӀ, оцу вежаршна ша тӀекхаччалц соцур ма вац», аьлла. Фаррух йина чӀагӀонца чу веара шен хӀусамнене, элира цо: «ХӀай шен хӀусамнана, ша шен вежарий болчу дӀа ца вахча ца волу. Ша хӀара 370 000 динар хьо йолчохь дуьту ша хӀара. ХӀара ахча ду хьуна, хӀара хӀусам ю хьуна. Ша юхаван тарлуш ду Далла лаахь, ша юха ца вагӀахь, ялсаманехь гур ду вай». Йилхира цуьнан хӀусамнана: «Я Фаррух, я Фаррух, хьо муха воьду дӀа? Хьан хӀокху Мадинатехь ваша а вац, да а вац, нана яц, тайпа дац, мила ву, цхьа а да а вац хьан кху Мадинатехь. Ша цхьалха муха юьту ахь, ша доьзалхочух ма ю. Ца хаьа шена, шен доьзалхо кӀант хир ву, я йоӀ хир ю, я ша хӀун лелор ду те оцу доьзалхочуьнца?» Цо элира: «АллахӀана йити ша хьо. АллахӀа хьо зе йойур яц хьуна. Ша вочу некъа воьдуш вац, ша Делан дин дӀадаржо, Делан дин дӀакхачо, нахана и дин довзийта. Шен бусулба вежаршна орца воьдуш ву ша дин даржо», аьлла. Фаррух Ӏодика еш вахара. Фаррух ларвира хӀусамнанас. Цхьана шарахь доьзалхо дуьнен чу велира, шина шарахь, кхаа шарахь, диъ шарахь, 10 шарахь ларвира хӀусамнанас Фаррух. Ца веара Фаррух. 15 шо дӀаделира. 20 шо дӀаделира. Доьзалхо кхиънера. Фаррух хабар дацара хезаш. ХӀусамнана дог диллинера, цхьа арз дагӀара эладитане. Эладитане ченаш хьакхара цхьана агӀо, Фаррух кхелхина. Вукху агӀо ченаш хьакхара, Фаррух йийсар вина. Вукху агӀо алара, бӀаьрзе вина. Вукху агӀо дагӀара аьрзнаш, вовшахваьккхина. Вукху агӀо дагӀара, набахтехь ву. Цхьа а агӀо яцара. 20 шо зама дӀаяьлча, дог диллинера Фаррух хӀусамнанас. 25 шо дӀаделира. 30 шо дӀаделира. Цхьа а арз дацара Фаррухах хезаш. 30 шо зама Мадинатера дӀаваханчул тӀаьхьа Фаррух. 30 шо зама елира, кхин юха веана хабар доцуш Фаррухах. Буьйсанашка, цхьана буьйсанна, пхьуьйра ламазан молла волуш кхойкхуш, Мадинат чу цхьа къепила еара. Цу къепила юккъахь вара цхьа къонах. Лайна йиссийлча санна, кӀайелла маж йолуш. Цуьнан юьхь тӀехь гора, шераш цуьнан юьхь цистина. ТӀеман шогалло, шераш чехкалло юьхь цистина, къаналле чу вирзина. Шен буйнахь цамза болуш, шен гӀагӀ гӀем коьртахь долуш, цхьа Делан лоьмех лом деара Мадинат чу. И вахара молла кхойкхуш хезна элчан маьждиг чу. Цу чохь пхьуьйра ламаз дина, шен цамза буйнахь Делан некъахь лаьттинчу лоьмех лом цхьанне дайна оцу Мадинатехь, мила ву ца хууш цхьа къена воккха стаг, 60 шарал тӀехваьлла воккха стаг веара маьждиг чу. И вара, и вара Фаррух, радияллаху Ӏанху, Дела реза хуьлда цунна. Ойла еш вара Фаррух: «СубхьаналлахӀ, 30 шо зама хӀокху Мадинат чуьра ша араваьллачул тӀаьхьа, хӀара Мадинат дукха езарна, вала а, кхалха а тӀаьххьара шен денош кхузахь даха юхавеа ша, я АллахӀ, хӀокху Мадинате. ХӀокху элчан ровзате ган, хӀокху элчане салам-маршалла ала юхавеа ша кху Мадинате. Шен хӀусамах хӀусам йисний те? Я шераш шаьш дийриг ди те оцу хӀусамах? Я шен хӀусамнана дийна юй те? Я цо доьзалхо вирий те? Я йоӀ йира те цо? Я кӀант вира те цо? Я кхиира те уьш? Я белира те уьш? Я шен хӀусам шен меттахь хиллачохь ю те? Я шераш кхиерш санна эгий те уьш?» Аьлла, Фаррух шен цамзанца, шен шаьлтанца, шен тӀеман гӀирс шена тӀехь болуш, волавелира оцу урамехь ша ваьхначу ураме. И вевзаш саг а вацара. 30 шо хьалха дӀавахана Фаррух вара Мадинате, юха. И шен хӀусам хиллачу метте тӀевахча, цунна шен хӀусам ша ма-хиллара денъелла йолуш гира, диллина неӀ ков гича, шен керта вахара, уьйтӀа юккъе дӀахӀоьттира Фаррух. КорегӀал арахьаьжча къонахчунна гира шен кертахь цамза буйнахь, шаьлта гӀем гӀагӀ долуш тӀеман гӀирс цхьа воккха стаг шен кертахь. Шен хӀусамнана ара йолуш гича, шен гӀайрат сов елира оцу кертара хӀусамден, ара иккхина тӀекхетта маж хьалаьцна оцу воккхачу стеган: «ХӀай Делан мостагӀа, хьо мила ву шен керта ван?» Буьйса кхоалгӀа декъа эгӀийтина, цамза а буйнахь, шен зудчунна кхерамаш дуьйшуш, шен нах кхеро, хьо мила ву шен керта вала, хӀай къу, хӀай Делан мостагӀа, къедан тӀе а вигина хьуна кхел яллалц ша вохуьйтур ма вац хьо аьлла. Тасавелира цунах къонах. Фаррухас элира: «ДӀахеца шен маж». ДӀахеца ша, хӀай жима къонах. ХӀокху арахь лулахой тӀегулбелира, цара го бира Фаррухана. «Хьо мила ву?» аьлла. Цо элира: «Фаррух вевзаш цхьа а вуй кхузахь?» Фаррух вевзаш цхьа а вацара. Фаррух заман берш, замано ша дийриг динера. Фаррух кхуьуш, жима стаг волуш цуьнан лулахой, дукхахберш латта тӀехь лелларш хӀетахь, латта буха баханера. Кегий нах го бира цуьнан. Цо элира: «Ша Фаррух ву, хӀокху хӀусамера ву ша», аьлла. Кор хьадиллина йоккха стаг, Фаррух ша дӀавоьдуш хилла йолуш йолу шен жима хӀусамнана гал сатесна санна вара. Цуьнан бӀаьргаш хьалха лаьтташ жима зудчун сурт дара, амма кораш хьадиллина. Йоккха стаг, къена йоккха стаг корехула арахьаьжира Фаррухан хӀусамнана. Цо мохь туьйхира шен кӀанте: «Я РабиӀа! Ӏадвита, и хьан да Фаррух ву хьуна. Я РабиӀа, хьан да Фаррух ву хьуна иза». Цунна тӀекхеттарг цуьнан кӀант Фаррух хиллера. Цо марваьллина шен да, 30 шо зама дӀаяьллачул тӀаьхьа, шех хабар хаьдначул тӀаьхьа, шен дийцар деллачул тӀаьхьа, беллачеран кешнашкара юхавеача санна тамашийна дара Фаррух хӀусаме вар 30 шо зама дӀаяьллачул тӀаьхьа. Делан некъехь гӀулчаш яьхна, Делан некъехь лелла Делан лом цӀа дирзинера Фаррух. Цунах кхаъ хилла. Сатассалц хезаш хабарш дуьйцуш, цунах самукъадаьлла и хӀусамнана, йоккха стаг, Фаррух шаьшшинна далуш долу хьал, шаьшшинна дахар, халонаш, аьттонаш буьйцуш. Ӏуьйра ламаз хан хилира, кхойкхуш волу молла кхайкхира. РабиӀа ламазе дӀавахара цуьнан кӀант. Жима хьевелла, ламазе дӀаваха ара эккхашехь, Фарруха шен хӀусамненега элира: «Ша хьайна буха дитина 70 000 дашо динарх хӀун дира ахь, хьай шен хӀусамнана?» СубхьаналлахӀ, хӀара ю вайна езаш йолу шахӀидинца. Цу зудчо хьаш елла йолуш, охьатаьӀна йолуш, бехк хеташ, Фаррухана ша муха жоп лур ду те? 30 000 динар ма дукха ахча ду иза, ма дукха таро ю иза, оццул дукха деши. Ша цунах муха харжина, и шегахь дац чекхдаьлла, ша харжина, доьхкина муха эр ду те шен майрачуьнга? ЦӀа веачхьана лур ду хьуна ша жоп, маьждиге дӀагӀо хьайна, элира ша. Фаррух вахара маьждиге. Жима тӀаьхьависнера иза, ламазан тӀехӀоьттира иза, ламаз динчара, уьш ламаз дина бовлале, царна гира цхьа воккха Ӏелам стаг шайхана го бина. Цу маьждиг чохь яккхий мажош еш, кӀай мажош, баккхий къаналло букур Ӏеде бинарш. Букур секха Ӏовда басе бахана баккхий нах, хеттарш дан тӀейохуш кегий нах шайн къоламаш хьаэцна, шайн кехаташ хьалха дехкина, багара хьадуьйла-дуьйла дош мур дуьйлуш санна дӀаяздеш, Ӏелам нах го бина, кегийчу наха го бина, къонахаш, адамаш дукха го бина, ша мел лакхенга ваьлла минбар тӀе дӀахьаьжча, и къонах шайх ца гора шена боху Фаррух. СубхьаналлахӀ! Ша 30 шо хьалха дӀавоьдуш гина болуш болу шена шайхашха, баккхий хилла болу сахьабашха, Ӏеламчу нахана беш гина боцу боккха го ма бу хӀара-м, оццул эзарнаш адам шена тӀаьхьадаьлла лелаш, цара го бинарг, и мила ву те и шайх, субхьаналлахӀ, ма воккха Ӏелам стаг ву, и мила ву те боху цунна дӀахьоьжучохь висина. Мел лакхенгара ша дӀахьаьжча, адам дукха го бина хиларна, цуьнан юьхь-сибат ца къаьсташ, мила ву ца гора шена аьлла Фаррух. Шена уллехь ламаз дечуьнга хаьттира Фаррух: «ХӀай жима къонах, Дала къинхетам бойла хьох. Оццул долу Делан халкъана дукха везаш, Го бина волуш волу къонах, и мила шайх ву аьлла, Фарруха шен лулах уллехь волчуьнга хаьттира. Букъ дӀа а товжийна маьждигехь, шен Дела хьахош хиъна Ӏаш волу къонах цецваьлла элира: «Шайх ца вевза хьуна?» Фарруха элира: «Валлахи, шена-м ца вевза». «Хьо Мадинатера вуй?» — элира оцу къонахчо. «Ву ша Мадинатера». «Вац хьо», — элира цо. «Мадинатехь мила ву хӀоккхул бер и къонах ца вевзаш верг? И шайх ца вевзаш верг Мадинатера вац». СубхьаналлахӀ, ша Мадинатера ву, жоп лохьа шена, хӀай къонах, 30 шо зама ю-кх ша Мадинатехь хилаза. Юхавеана дукха хан яцара ша. Шена ца вевза-кх и шайх, мила ву иза аьлла. Цо элира: «И Ӏелам стаг, и шайх мила ву хаьий хьуна? ХӀай къонах, хӀай воккха стаг. И ву хьуна РабиӀ ибн Фаррух, РабиӀатур-Раъй, Фаррух кӀант РабиӀ». СубхьаналлахӀ! Ӏадийра цуьнан хьекъал. Ванах, ша Фаррух-м хир ма вац иза. ХӀан-хӀа, тӀе ца дитира цо. Фаррух, субхьаналлахӀ, шен цӀе йолуш, шен кӀентан цӀе йолуш цхьаъ хилла-кх. Цо чӀогӀа сатесира: «Я АллахӀ, хир велира-кх и шен кӀант». Шен кӀант велира и РабиӀ, и Ӏелам стаг. Оццул адамо, шайхаш, Ӏеламчу наха, баккхийчу наха, дикачу наха го бина волуш волу къонах, ша Фаррух хилла велира иза. Ша Делан некъахь гӀазоташ деш, тӀемаш деш лелашехь, шен кӀант муха хьалакхиъна хир ву, шен кӀант и хуьлийла яц, дикачу къонахаша дайша кхиийна хир ву-кх и РабиӀ. БӀаьргара даккхий хиш охьадуьйладелира Фаррух. И къонах мила ву те? Цо элира уллехь волчу стага, хӀара хӀунда воьлху ца кхетара иза. Я, хӀай, ражул, я ражул, хӀай къонах, аьлла. Сийсара шена цхьа эладита хезна, буьйса юкъал тӀехъяьлча, пхьуьйра ламазал тӀаьхьа. Фаррух, оцу РабиӀан да, цӀа веана аьлла, арз хезна шена, бакъ ду дац хаац, эладитанаш дукха ду нехан, тамашийна хийтира шена иза. Тахана гӀали чу араваьлча хуур ду шена бакъ ду дац аьлла. И хьалагӀаьттина дӀавахча, цигахь кийра буьзира Фаррух, цунна хиира вуьйцуш верг ша вуйла, и Ӏелам стаг шен кӀант вуйла. РабиӀатур-Раъй ву иза, радияллаху Ӏанхум, Дела реза хилла царна. И РабиӀатур-Раъй мила ву хаьий шуна? Малик бин Анас, Суфьян, кхиболу баккхий Ӏеламчу нехан шайх устаз хилла волуш волу РабиӀатур-Раъй ву иза. И РабиӀатур-Раъй да, и Фаррух ву иза. Делан некъехь лелла болу когаш цуьнан тӀаьхье АллахӀа зе ца яйинера шуна. Цо ца элира ша Делан некъе дӀавоьдуш, хӀай шен хӀусамнана, АллахӀана йити ша хьо аьлла. Оцу хӀусамнанас цуьнан том зе ца байинера. БӀаьргара хиш охьаоьхуш волуш Фаррух чу веара шен хӀусаме, чу вогӀучу хенахь хӀусамнанас дуьхьал яьлла. Цуьнан маж тӀадийна вилхина Фаррух шена гича кхеттера и хӀусамнанас шен майрачун хьолах. Цо элира: «Я Фаррух, ша доьхкина долуш долу рицкъ хьан кӀантана иза ду гӀоле, я и деши ша хьан а дайна юхаделча дара хьуна гӀоле». Валлахи, валлахи, хӀай шен хӀусамнана, и деши а, ша хӀинца деана деши а, хӀара дуьне а, кху дуьнен чу мел долуш долу даьхни а шена хьан делча, оцу шен кӀанта цхьана маӀарх хуьйцур ма дацара ша хӀара дуьненан даьхнаш. ХӀай шен хӀусамнана, хьайн хьакъ лардина-кх ахь Далла хьалха, шена хьалха, ша тахана хьуна реза ву хьуна, шен и доьзалхо ахь иштта кхиаварна, ша тӀаьхьа воцуш, ша генахь а волуш, ша хьо Далла йиттинера, хьайн Далла йина ваӀда кхочушйира-кх ахь шен хӀусамнана. Иштта РабиӀ, шена и тайпа волуш волу доьзалхо ахь кхиийна, АллахӀ Дела реза хилар терра ша реза ву хьуна, ша санна АллахӀ реза хилийла хьуна, аьлла. Оццул хазахетар кхаъца, ирсе волуш шен хӀусаме вирзира Фаррух, радияллаху Ӏанхум, Дела реза хилла царна. Хьайн лераме бусалба йижарий, оцу нанас кхиийнера и РабиӀатур-Раъй. И РабиӀатур-Раъй, имам Малик шайх хилла волу, эзарнаш шен мутаӀеламаш, шайхаш, аимматаш шех хьабевлла волуш волу, шен Ӏилманах беркат тахана а хьаоьцуш долуш долу ШафиӀи, радияллаху Ӏанхум, Дела реза хилла цунна, ШафиӀи шайх хилла волу Малик, Оцу Маликан усулаш Ӏамийнарг, ШафиӀин усулаш хьаделларг, ШафиӀи мазхӀаб, Малики мазхӀаб, цу мазхӀабехь фикъхӀангахь масъалаташ дӀахьош мел ду къемат де даллалц мела хуьлуш волу РабиӀу, РабиӀатур-Раъй ву-кх иза, радияллаху Ӏанху, и РабиӀатур-Раъй, цуьнах хьадолуш долу беркат. Тахана вай Ӏамош долу фикъхӀан беркаташ. Цу РабиӀатур-Раъйс хьехна долчу Ӏилман беркаташха ду иза. Тахана ю шуна оцу РабиӀатур-Раъй нана мела хуьлуш Ӏаш. И тайпа къонах цо кхиор бахьана долуш, АллахӀан некъахь къахьегна долу Фаррух, Дала зе ца дайина шуна Фаррухан некъаш. Фаррух вара иза, Дала къинхетам бойла цунах, и тайпа кӀант Ӏелам стаг шен хӀусамехь, шен хӀусамнанас кхиийна волу. Оцу зудчо, оцу хӀусамнанас дикачу гӀиллакх тӀехь оьздангаллица, Ӏилманца, динца, суннат дезуьйтуш шен кӀант, шен даьхни кхоа а ца деш кхиийна дела вара иза, иштта къонах кхиийна РабиӀа. РабиӀатур-Раъй вара иза Ӏеламчу наха. Цу Мадинатехь массарал комаьрша ву аьлла вевзинарг вара иза. ДоттагӀашна а, доттагӀойн берашна а и РабиӀатур-Раъй санна харжеш стаг гина вац аьлла. И РабиӀатур-Раъй кхиийначул тӀаьхьа оцу дех дисина долуш долу деши Делан некъахь харжина волу РабиӀатур-Раъй вара иза, Фаррух кӀант, РабиӀа ибну Фаррух, радияллаху Ӏанху, Фаррух кӀант РабиӀ кхиийнарг цуьнан нана яра шуна, хьалерний бусулба йижарий, аша шайн кӀентий, шайн йоӀарий кхиабахь, оцу суннате хилла долу шовданаш мийлош, оцу суннатах хьаладуьйлуш долу шовда аша малдахь шайн доьзалш, церан хьекъалш, цӀена хир долу кечаш чу сийлахь хир долу Мухьаммад суннатах миска аша доттахь, церан маттанаш хьадер ду-кх. ЦӀена хир долу стоьмаш, уьш кхуьур бу-кх вай къоман, вай къам доцчун, хӀокху дуьненан Ӏаламан дуьненна а аимматаш. Уьш кхуьур бу шуна, аша дӀабийна болуш болу буьртиган асар дика дахь, цу асар гондӀара гӀундал гӀеш аша дӀаяхахь. Цунна аша доттахь сийлахь хир долу элчан суннатан шовда. Цу тӀехь аша уьш бузбахь, кхиабахь, вай тӀаьхьенаш хир ю Ӏеламчу нахах юьзина, динах юьзина, ийманах юьзина, суннатах беркаташ дуьзина. АллахӀ Дала тӀаккха стигланашкара шен беркаташ вайна тӀе а диссо. АллахӀ Дала лаьттанашкара беркаташ вайна хьала а довлийта, ирсе хир болу дахар доьзалехь вай кхиа, вай тӀаьхьенашкахь, вай дахаршкахь, вай деллачул тӀаьхьа кешнаш чохь а вай мел хила кхуьур бу уьш, хӀай зударий, хӀай лераме бусулба сан йижарий, аша кхиабахь шайн доьзалш суннат дезам тӀехь. إياكن وإياكن. Хьай лераме бусулба йижарий, ларлойла шу шайн доьзалхош кхиарх сериалаш тӀехь, шайн кӀентий кхиарх хӀун ю ца хуу хӀуманаш тӀехь, масал лоцуш, шайн йоӀарий кхиарх индийский кинош тӀехь, сериалаш тӀехь. Цул тӀаьхьа шу дохко довла. Церан ирс доьхна а хилла кху дуьнен чохь, царна шайн ирс ца карош, кхана догӀу долчу къематчу дийнахь шуьга Дала бехк боккху. Цара Дале ала олуш: «Я АллахӀ, хӀокху тхан дайша-наноша, хӀокху тхан наноша долу ца дина декъазаллин некъа тӀе девлира тхо, тхо Ӏамийна мураббияташ, тхо кхиийнарш кинош хиллера». Тхуна дола ца дар бахьана долуш: «Я АллахӀ, шалгӀа даккхахь хӀокхарна Ӏазап», — эр ду боху АллахӀ Дала шен Къуръан чохь. Оцу меттехь АллахӀ Дала Ӏазап шалгӀа доккхур ду шуна шен доьзал ца кхиийна, дола ца дина наноша. Кху дуьнен чохь ирс карор дац царна, шайн доьзалш муьтӀахь ца хиларца цхьа оцу ирс довр ду, шозлагӀа эхартахь даим хир йолчу меттехь АллахӀ Дала декъаза баьхначарах хир бу тӀаккха шайн доьзал ийман чохь, дин тӀехь ца кхиийна болуш болу наной. Хьай лераме бусулба йижарий, хьай лераме бусулба вежарий, со а, шу а АллахӀ Дала шен лазаме Ӏазапах лардойла, Дала суна а, шуна а гечдойла, АллахӀ Дала суна а, шуна а тӀаьхье беркате йойла вай доьзалш, АллахӀ Дала ша реза хиларна тӀехь шен сий долу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан шовданаш муьйлуш кхиадойла, кхана догӀу долчу къематчу дийнахь сий долу элчано шен карара хи молош, Кавсар хи мелош, Салсабил хи муьйлуш, ялсаманаш чу дуьгийла вай. Лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله.